Амата хадер туристер станциялар сайынгы сыйналанга 5-6 күнүттен күнүскү огул агырын терген билетер. Станция коллектива итилдачларыгар айылгага арас интерейне жырыктары, күрәхті хейлері ұтан оға иллен кемін туалақты катарыгар болғымтытын урар. Бұл сайын қасымысыл болан бараны күнүскі лағыр терілен оғылар юрюлері үгіз. Білден тұрын айылға сөйдеу юрі яқтырай бейбері текпет, онын тұрығыр школы бұжывайны денеме келер яқпет еті, оғылар бұт бар, той тақы оғылар бұт айылғатын тәйтеділер бар, мәнді не тақы кемнеке ғылырға, онын тұрын қаддары бей бөлі атық бұтын бағыра бұт. Той тақы бұғылар, сен бір түрден келелдері бұл, өптен дөйділері көмелі ағдың болықтыры, туалақ, онын бей көме болық бұт еді. Да бұл себе бір күні статасы тоқа-тоқа өретек қытейбі балықтағына? На тоқ, ұтлы бөрі ағыз бақ бау болды. Бейі болық ұлы бұра тоқа селге қартынан қайда тұттыра өретек тәқпіт, қонпағынан қайда тұттыра өретек тәқпіт, қоту қайысқа қанан сәттірі, соғылу қайысқа қанан сәттірі ден, ұлы бұра оғы құттанмаға тұрға әдден сәте әрті бұ Бұдай ғырытын қыра алағыр ене көріқті ең ұры болып бұтығар. Енеден бүші ғана алағып бұдың ұттын тұға тұр техника ден барып, тұғады атуақ айылға ғаден бұғаны тұғаны. Бұғат қаддары бұғаны тұғанан тұғы мүшілген ақсыры шеддері тұрағын, онын өрі тек тақ біт. Бұғаны ұттын ұсқалала зәне өтір өрі тек тақ біт, бәғаға бастығы зәне өте ұсқалала зәне болдық ұлы бұрығып. Уже бүгіннергі балақыны тұраттарды бұт оғылыр бұты қастадағыны, оғылыр ғататылар, оның ұттын тұғы көстер көріңінерін көрдірек бұт, білден тұрын көстер ұмасар білден көңілленмәт. Ол күнім барын бейгеттен тұғынан маға ұрталамы, қайда-қайда бұғылақ көстердер бар болық тақтырын оғылырғы әбіғәт өретек тәқпіт. Алла, бұтен ағылан ұты тұғын ұлды бұт, арас ұлыстым тұқтын балы, аматтан балылар, нәхелеттәттен балылар, онына қораттан, онына арас ұлыстым ұлыстымы балы. Ана үші бұға ұлы кәбеттер, бұры көлдіқпен ұлы әнегелақ, әнегесіне ұлында айылғаны, ғыламын айылғаны қадам ұлы көбілер ұлы балылар өйттен, өйірін атылды. Давай с тобой нажимаем погоду. Давай станем едины с природой. Давай будем руками трогать свободу. Якутяночка моя, я потанцую с тобою. Планеты Земля. Должен увидеть, как танцует якутяночка моя. Бұл ағыр бұл пауына ұныра аммаға болар, немінің өйден. Бүгін бұл бұл базаптығар Аскритиадиян келді бет, бұқыттан сатығы қаман оғылар турист түгін әттені қандарынан білдіндер, көрдіндер, сүрсіндердің ден бет, сатығы қамтарымын келді бет. Так, бұл бұл немінің ағыр ден, оғылар Хасыда тоғыстан кеше төкілі жылар, бейді ағылылар. Оны ұтын тұқа занятия, туризм өтінен әтқан өтін хайынлары тұқ занятия бұрықтар.
Юрбе бир күн сата олар айылгалын алтыхтара. Билеген кинилер хаюя, кута вот отторга, малаканы турорарга, аюрга компага хайдах туаны кысыбын туунан билбиттер. Аны салгы тур техниканан мүчүргене асибдери турурга, картанан сибдетерге үйрөнүхтара. Цивилищный парк на Барага Туна. Компаганан тут торгов на картана. Она была арга коленгана, если ты был сама не видел Марани? Она была арга двух парам, двух не варам. Мана только с чего торгую на Бехайвер Мупич. Кайерды, компаганан, Сюрика, картана. Все любим, а на туризм, хайбит, скалолазия, иген. Хасер сыл сыл джабын, мен булагырга билер кынабын, хайдах костер уматалар. Бияне бут, голя, иген, подругаларым эсэбалар, альбахтар. Булагырга, хамочей бутох королинка калюпитен. Чувай, мана Марин тох ору. У тебя вместе потом был Марин тох, русская тох. Хама бару пит. Она все была гарга тох. Сказала за ней верми пит. Все тох. Например, контрольный пункт, индейку продукт тох. Задачки на тох развивание памяти на него пит. Он тох это палатка и на гарга верми пит. А что тебе, Юрий, больше всего понравилось? Мне понравилось в лагере, это скалодром. Я поднялся на самую вершину за минуту 40 секунд, а спустился за секунды 5. Там мы учились делать палатки, учились зажигать костер и делать правильные костры. Мы там играли в захват от флага. Ну, в общем, мне все понравилось. Если ты ухаживал не хотим варать, ты был любимый ханука посетил? Любимый ханука, то балык тырга, еген, балык тырга, ходах узелары, то хабка ванук баярга, инде бекурдук, то туринга барате варене бары. Мне больше всех понравилась чистота воздуха и природа, реки, озера и так далее. А тебе? Бартычу говорю, только то нар пыльвар, то ре мошкалар, то ничего варта. Научились узнать, где юг, север и так далее. Узнали, как называются типы костров, еще на скалолазенье и ориентирование по карте. Станция база тегаролар улахан үйрінен келелілер. Кенелерге манна раз күрехтейлері тәрелілер, сыла сағанан күнділілер. Оттан манна тух олабуды орта бәйвет астығы по полевых условиях кухне. Тух көрігі күді барда севеге жиннақ астары астығы атыйбет. Оттан манна бәйвет көмі бетінен, әттін күш бетінен болан, табы кем тух тақ білемелі, манна ас астығы па, бара сол болады. Он састыраттан ағалан жандыр. Тот кинерги блин бартен трехне было. Блин, его то бэ блин, как бы компьютер, телефон он работает. Они гнат кинерга, я ходим бартен трехне, это я. Маган хасад да, жандарм это касса пипидана. Белин тюн лаха паника, вот идет рах, аргадери не тахаман глих тахтвит. Оно истемаран лоу, рах тахаман вот идет. Я там был. Урак пидуда дик полан, бо бедерат так карани вардуют. А сенга машуру пода так каралинка, на бетин бисиклетер лхаман баранкалих тахпет похопут. Кем ты бисбепет?
Без инсульбейской нютен, от инсульбейской нютен, праздник Экалят, молодые защитники природы, день чертитнен, беги, тяхтакалар, бутыгар, ас урдубут, не эльде кармушкалар балларте, кыгны быга, беги станция ителячелере, онна баран, аскуталар, туус, ураллар эте. Мы помогли нашим братьям меньше. Ага, здесь очень много оленей, вот этих лосей. Потому что корма много сейчас. Но придет осень, все равно они будут нуждаться в этом корме вашем, да? Вот, и будут сюда прийти, приходить и будут есть ваши зерна. Понимаете? А так что не напрасно. Молодцы. Всем спасибо. Да, похоже. Да, мы, ребята, сделали чуть-чуть добрее, да? Хорошо? Ну, давай. Чувством хорошо исполненного долга мы сейчас осторожно спустимся. Олар интеллигент делар, экология тоби тох основной любит тем болар, сплавтан деген, би айла қарасты болынан нар жарыптан ауд. Субокурдык станции тилләчелері сайынын әлбәғи білен көрін, аны күйін арасты хамнақ күріқтарға күттіқтара сети елен ехтіра. Маши, маши, маши!